oni, a nie oni. Drodzy siostry i bracia, pachnie dzisiaj chlebem naszej świątyni. Pachną dzisiaj kwiaty. To wielki dzień. Dzień dziękczynienia Bogu za tegoroczne owoce ziemi, plony. Trzeba Bogu dziękować, bo to dzięki Bożej opatrzności możemy dzisiaj z rozradowanym sercem stawać w naszej świątyni. Drodzy bracia i siostry, przychodzimy dzisiaj do świątyni, aby podziękować dobremu Bogu za Jego hojne dary w postaci tego wszystkiego, co zebraliśmy z naszych pól, sadów, ogrodów i działek. Za to, czym żyjemy, i za to, co cieszy nasze oko. Dzisiaj u nas w naszej świątyni dokonuje się takie kołysanie snopu przed Panem, jak było już w Starym Testamencie. Bo ludzkość od wieków wyczuwała potrzebę składania dziękczynienia Stwórcy za chleb, który tak nam smakuje, za te bułki i za wszystkie owoce i pokarmy spożywane przez nas z tak wielką radością. W tę niedzielę dziękujemy Bogu z głębi serca za tegoroczne plony, za ten dar chleba powszedniego i za te wszystkie owoce z naszych sadów. Rolnicy i ogrodnicy dokładnie wiedzą, że słowa pieśni, które śpiewamy w czasie dożynek, ma 100% przełożenie na życie. Boże, z Twoich rąk żyjemy, choć naszymi pracujemy. I za to corocznie dziękujemy my, Wasi kapłani, duszpasterze, którzy pracujemy wśród Was. Dziękujemy i wyrażamy wdzięczność Wam, rolnikom, ogrodnikom, ale też wszystkim, którzy mają w swoich sercach wdzięczność za dar chleba powszedniego.
czcigodny księże proboszczu, szanowni państwo, przybyli goście, ale przede wszystkim wy, drodzy rolnicy, sadownicy, ogrodnicy, pszczelarze. Dzisiaj spotykamy się tutaj wszyscy, aby w szczególny sposób podziękować właśnie rolnikom, sadownikom, ogrodnikom, pszczelarzom za wasz trud pracy właśnie w pasiekach, na polu, w sadach. Kolejny trudny rok za nami. W tym roku niestety kolejne gradobicia, ulewne lato, przez co zdecydowanie trudniej jest zebrać godziwy plon. Ale pomimo wszystko wkładacie ogrom serca w swoją pracę na roli, w sadzie, w pasiece. Także za to serdecznie wam dziękujemy. Za to, że właśnie dzięki waszej pracy możemy spożywać ten chleb i różne inne owoce waszej ciężkiej pracy. Serdecznie się cieszę, że podczas dzisiejszych powiatowych obchodów owocobrania jest z nami Orkiestra Dęta Echo Gminy Łukowica, która przewodniczyła korowodowi. Dziękuję serdecznie również Banderli Konnej, naszym mieszkańcom na czele z panem Henrykiem Urbanem za przygotowanie tego przejazdu. Witam serdecznie i dziękuję za obecność panią z kół gospodyń wiejskich z Młyńczysk, Przyszowej, Jastrzębia, Łukowicy, Roztoki, Stronia, za to, że też na każdym tutaj wydarzeniu, które jest organizowane, aktywnie włączacie się w organizację i zawsze swoimi pysznymi produktami, w głównej mierze też pochodzącymi z plonów, z naszych pól, częstujecie nas wszystkich i przybyłych gości. Bardzo się cieszę, że są z nami zespoły regionalne, przedstawiciele właśnie zespołów regionalnych, że dzięki temu pokazywana jest właśnie ta nasza kultura, tradycja, kultura właśnie lachów sądeckich. Dziękuję też, że za przygotowanie stoisk przez gospodarstwa agroturystyczne, warsztat terapii zajęciowej. Jeszcze raz serdecznie witam wszystkich przybyłych państwa na tą dzisiejszą uroczystość powiatowego święta owocobrania i liczę na to, że państwo z nami dzisiaj tutaj długo spędzicie czas i będziecie się świetnie bawić do godziny 24. Także witam serdecznie wszystkich, jeszcze raz gorąco i oddaję głos współorganizatorowi dzisiejszej uroczystości, panu staroście Mieczysławowi Uryga. Ja dołączam się do powitań pana wójta. Jeszcze raz bardzo serdecznie witam i dziękuję, że możemy razem świętować. Chcemy podziękować. Zapraszam tu na scenę, byśmy razem podziękowali i też wyrazili wdzięczność wszystkim rolnikom, ogrodnikom, sadownikom za to, że dbają o polską ziemię. Z jednej strony patrząc na te trudne warunki górzyste i też niezbyt dobrej jakości gleby, dbają o to, by polska ziemia, nasza ziemia, na której wyrośliśmy i żyjemy, nie została opuszczona i by nie stała odłogiem. Serdecznie za to dziękujemy. Na scenie delegacja z zaprzyjaźnionych miast z Węgier i ze Słowacji. Wielkie brawa dla nich. I could.
do kościoła, chładzu do spowiedzi, a cegło w tych babach taki diobą siedzi. A cegło w tych babach taki diobą siedzi. Zagrajcie!
wspólnego.
Jasiu pojedzieć. Do rady Jasiu pojedzieć. Ty bez dolinocy, bez dolinocy, bez dolinocy, bez wieś. Ty bez dolinocy, bez dolinocy, bez dolinocy, bez wieś. Polecko! Kiedy pada deszcz, kiedy pada, jak się bawią ludzie, gdy kochają się. Jak się bawią ludzie, wtedy kiedy pada deszcz, kiedy pada, jak się bawią ludzie, gdy kochają się. Daleka ci widać, muszę jeszcze dalej, tu dziewcy nie śmigać. Nie los, jose, nie los, bez podozek przelos. Nie los ani nie dwa, mnie dziewczyna zwiedła. Jak się bawią ludzie, wtedy kiedy pada deszcz, kiedy pada, jak się bawią ludzie, gdy kochają się. Jak się bawią ludzie, wtedy kiedy pada deszcz, kiedy pada, jak się bawią ludzie, gdy kochają się. Na wiersycku sosna, moja kochaneczka i za innego posła. Nie jestem mocny Boże, na co ją se wysył, moje kochaneczce i na wesele przyszedł. Jak się bawią ludzie, wtedy kiedy pada deszcz, kiedy pada, jak się bawią ludzie, gdy kochają się. Jak się bawią ludzie, wtedy kiedy pada deszcz, kiedy pada, jak się bawią ludzie, gdy kochają się. To byś mnie kochała i za samo śpiewanie. Jak się bawią ludzie, wtedy kiedy pada deszcz, kiedy pada, jak się bawią ludzie, gdy kochają się. Jak się bawią ludzie, wtedy kiedy pada deszcz, kiedy pada, jak się bawią ludzie, gdy kochają się. Thank you.
jak się bawią ludzie, gdy kochają się. Jak się bawią ludzie, wtedy kiedy pada deszcz, gdy pada. Jak się bawią ludzie, gdy kochają się.